nada, mano. Primeira vez que eu abri 20, 40 caixas, eu vou ganhar por mim. Caralho, viu a luva! Viu a Vice! Ah, eu vi. Mas... boa. Essa luva é muito cara! É quanto? Ela é 3 mil reais, ela é muito rara, que mano. Que isso, cara? 3 mil conto. Tá maluco. Aí, essa cestinha vai vender por quanto? Quem? Ai, não. É, yeah, me dá vários chun. Olha, eu vi nem errado, não. É. Isso é difícil. Oh, ich bin gerade mit dem Kollegen einfach auf, ja, ey. Hat er jetzt alles schon gesagt, oder? Nein! Klaus, ich hab Klaus nicht so! Was? Oh mein Gott! Oh! Ey, welche Condition? Ich weiß es nicht. Alter! Nein! Oh mein Gott! Almost done on the inventory, we're gonna raid it slow and steady. Send it when I'm done on the case and I'll look at it. Oh! Bicycles! Oh! Oh! Bicycles, baby! What? What float? Oh, good float too. Good float. Still test it. What, dude? No way. Like, oh my god. These are like $1,500. These are like $1,500. No way. These are actually like $1,500. I called it, boy. I called it. Oh my god. They actually called that shit. What the fuck? They're field tested. They're $2,000! Oh my god. What the fuck? No way. What the fuck? What the fuck? Bro, I'm to change your